Oreo. Look at me. Look. Look. Hi. How's my Oreo? Good morning, morning. Morning, darling. Look at me. Hello. Hi, Oreo. How are you? How's my baby Oreo? Look at me, baby. Oreo. Oreo. Ay, hindi na siya namamansin. Ah. Love you. Oreo. Love you po. Ay. Ay. Bakit? Gusto mo talaga tumambay sa bed, no? Ah, ang cute-cute niya. Ayun, ganyan-ganyan na lang. Higa-higa na lang. Higa na lang. Ano, nakabuka ka pa. Kita, oh, kita, oh. Kita yung maitim. Kita yung maitim ng betlog. Sarado. Kita, kita.